Abathandi bomculo bebengungelene kwibala eNelson Mandela eBhayi kumnyhadala womculo eBubeleni Festival kunyaka wesibhozo uqhuba lo mnyhadala otsala iintsuku ezintathu ngexesha kwaye amatikiti athengiswa phele kuzo zontathu ezintsuku phakathi kwemvumi zodumo ezonwabisa kulo mnyhadala singabalula uzonke DJ Tira, uVusi Nova nabanye. Uzolani Moya, usiqulunqelele Ngxelo. Nazo imvumi ezisakhulayo zinikwa ithuba lokubonakalisa isakhono sazo apha. Nangona kusina oko khange kuhlise umoya wabathandi bomculo njengoko bebechulumancile. Umcimbi yokonwaba ngakwale meko yokokuba sineze festivals zemiculo njalo njalo iyasincedisa ukudala amathuba emisebenzi kubantu abatsha ingakumbi, but also isincedise ukunika amathuba kubantu abazithengiselayo. Okubalulekileyo ke kodwa inkxaso bayifumanayo kuzo zonke i-stakeholders abasebenzisana nazo. Nabathandi bomculo bebephume ngobuninzi babo kwaye namatikiti athengiwe. Uya kakhulu ngokuthi sibe nazo i-event of this magnitude in our side as well as Port Elizabeth, because we always see as festival kwela cala lo Durban Joburg. Ndiyabawela kakhona iBhayi igqibeka libe lona dolophu xa kuthiwa kutshintsha unyaka to the 31st abantu bonke baze apha bonke balapha South Africa. Asikwazi uthini kwanetha silapha sawuhamba ukuphela kwaye xa kuthiwa kususa izitulo. Umasipala ombaxa eNelson Mandela Bay uthi uza kufaka isandla uxhasa ngemali njengoko ufuna ukuba lo myhadala aqhube iintsuku ezinhlanu kunyaka ozayo. Ndinguzolani Moya, weendaba ze-SABC, ndiseBhayi.